technologie. Allô? Donc, déjà, donc, au niveau des différents types de VLAN, aux différents niveaux, donc là, l'auteur, cet auteur, il regarde les VLAN de niveau 1, VLAN par port, pour BZ VLAN. يجم يكونوا VLAN de niveau 2 ou VLAN MAC. Et VLAN, ça n'existe pas en pratique. C'est très difficile de manipuler des VLAN basés sur les adresses MAC. نفسرك معلش وسامبلومون خاطر ما تجيبش تجي كل يوتيليزاتور تقول بربي يعطيني الفيلان الادريس باك نتاعك مش ندخلك في الفيلان وهنا تنجم تصير عمليه تحيل اللي انت واحد تنجم تدبر مثلا الفيلان نتاع شكون وتبدلها في الادريس على الريجستر على الباز دو ريجستر على خاطر فينالمون ما تبقاش انت كل مره تاكسيدي الادريس باك نتاعك تنجم تدبر فيلان نتاع صاحبك ولا واحد و tu peux être associé à un VLAN. Donc فكره لي فيلان وفير دي جروب افيك دي ادريس باك هاي فكره قديمه كي n'a pas bon bien évidemment les VLAN de niveau 3 VLAN d'adresse réseau يحكوني l'adresse IP bien sûr bien sûr on يقول لك في الكتاب il faut envisager de réaliser des VLAN par protocole qui m'a IP ou le IPX malheureusement ça n'existe plus donc le protocole IPX qui n'arrive vers les premières séances le premier cours par application on est par application nous maintenant tout ce qui est voix sur IP bon par mot de passe ici bon historiquement même j'ai fait le cours il y a trop longtemps au niveau théorique on peut développer beaucoup de choses hein. Voilà donc c'était juste un petit aperçu donc par rapport au VLAN juste j'ai oublié de lancer l'enregistrement. Ah, vous avez déjà lancé l'enregistrement? S'il vous plaît. Donc, celui qui veut lancer l'enregistrement, il me rappelle, il me dit que monsieur, donc, il faut faire l'enregistrement et moi, je vais m'en occuper. Hein. D'accord? Donc, c'est un contrat entre nous, donc il faut le faire chaque fois. Alors, donc, j'ai manifesté les VLAN. Pardon. Je connais un petit résumé, voilà, un petit. Allô? نسمع فيك مسيو. أعطيني l'objectif نتاع les VLAN monsieur. أي عملنا un petit rappel. باهي يا أيمن l'objectif principal نتاع les VLAN شنو؟ ما مسيو باش معناتها نوليو نجمو نقسمو الريزو خير معناتها باش Voilà, نقسمو الريزو خير. شنو معناتها نقسمو الريزو؟ Voilà, on veut réduire la taille du domaine de diffusion de notre réseau. Voilà, يعطيك الصحة يا سهيل. هكا ولا سهيل؟ Voilà, donc on va diviser le domaine de diffusion. Donc, généralement, le jour d'aujourd'hui, ça a convergé. Donc, qui date un peu, donc c'est fin des 2000, les années 2000. Aujourd'hui, le jour d'aujourd'hui, il y a une convergence. Puis, une convergence est RAM les VLAN, parfois, normalement associés à des sous-réseaux. Il y a sous-réseau en même temps, VLAN par port ou VLAN par sous-réseau. Voilà, un VLAN de couche 3 associé à un sous-réseau, un réseau IP. D'accord? C'est le point le plus important. Bien évidemment, les VLAN ont plusieurs avantages, mis à part la partie réduire la taille de diffusion et par la suite réduire le temps de traitement et de latence et le nombre de paquets qui vont être véhiculés sur le réseau. Ils ont d'autres avantages, comme allô? Les autres avantages. Messieurs. La sécurité, monsieur, plus de sécurité. Voilà, la sécurité. Très, très bien. Bing, je ne sais pas, il veut faire un scan de port sur une autre machine, ça ne peut pas se faire, donc de deux réseaux différents. Donc aussi, donc. domaine de collision, monsieur Zeda.
le trafic. Oui, monsieur, allez-y. مش سمعني كش قطعت أيمن بالي تفضل. مسيو. ما سمعتونيش. En raison de nombre de personnes qui sont nombre. B. Je sais pas que c'est quoi le voilà. Donc il y a Ayman, Oui مسيو. et c'est pour des raisons de sécurité. Tu peux pas lancer des campagnes de ping, tu peux pas faire usurpation d'adresse IP. Donc on va battre des problèmes de sécurité directement dans la projection. Mais pour le moment, il y a physiquement séparé que l'un est proche de l'autre. Hein. Voilà. Donc, au niveau des bouquins, ما تلقاوش la réponse exactement. وقت les groupes يحبوا يحكيوا مع بعضهم عندك deux VLAN et ils souhaitent communiquer. مسيو عندك ensemble. بروبليم في كونيكسيون مسيو، راه صوتك قاعد يقص برشا مرات. Allô? Monsieur? Vous m'entendez? توا نسمعوا فيك. Ben. Donc, comme le problème, c'est que lorsque je vais créer des VLAN, l'idée c'est très simple, on peut mettre des VLAN, mais le problème, donc comment ces VLAN peuvent un PC appartenant à un VLAN bien déterminé. Attendez, pourquoi ça ne se lance pas? Juste, je cherche campagne. Voilà. B. Regardez là, comme un premier groupe, un premier VLAN, un deuxième VLAN. Généralement, ils vont utiliser, par exemple, là, un seul switch. D'accord? Donc, il y avait le F1 interne. Je vais ouvrir la ligne. Ah, il a oublié. Comment je vais faire? Vos propositions, s'il vous plaît, on réfléchit un peu. مسيو شنو نحبوا نعملوا؟ Très خبرك هاني جايك خلينا نكتب وهاني جايك. Donc, on a un switch S1. Donc, il est passé tout par exemple à deux groupes. VLAN 1. On a le VLAN numéro 2. Bien évidemment, dans notre cas, je vais associer bien évidemment par numéro de port. Maintenant, dans le PC1. Pardon. Maintenant, on est un deuxième PC. PC2. Bien évidemment, ils sont physiquement les 9 commutateurs. Mais, bon, disons, par la suite, il y aura un routeur. D'accord, messieurs? Oui. B. المشكلة هون عندي مثلا بي سي 1 اللي مثلا الادريس نتاعو 192.168.1.1.2 bien sûr slash 24 monsieur ديما صلحوا لي عاد ديما قولوا لي monsieur راك نسيت الماسك ب شكون تكلم توا 168.2.2 slash 24 هاي الجماعة هذوما بي سي 1 يحب يحكي مع بي سي 2 comment on va faire لازم يطلع للغوتور F1 بعد يهبط. لازم يطلع للروتور وبعد يهبط للروتور. هذا ايمن قال لكم لازم يطلع ويهبط للروتور. باهي يا ايمن تكنيكمون توا tes propositions. مسيو يبعث للروتور يشوف اسكو البور نتاع البي سي 2 موجود في التابل دو غوتاج ولا؟ البور نتاع البي سي 2 هاي يشوفوا اسكو هو معناتها موجود في التابل ولا ما كانش يبعث الكل. باهي ديجا هوني ثما ان بتي بروبليم. سي كوا لو بروبليم الاولاد؟
اللي هما ما همش فرد فيلان. ايه عندنا هون زاد الاولاد. باستريل معناها. وي سي الباسريل. دونك نورمالمون باش يكونوا عندنا دو باسريل ديفيرون هكا ولا واللي فيزيكمون عندي نفس الباسريل. هذه السوليسيون نجم جو بو لا كونتورني. اش معناتها جو بو لا كونتورني؟ جو بو كريي دو ليزون الاولاد. ركزوا معايا توا دقيقه بركه. نجم يعني كسوليسيون نجمو انا ما عنديش حلول يعني العبد الضعيف قدامكم. دونك نجم نجي نعمل دو ليزون الاولاد هكا ولا. دونك وحده جو في لي اسوسي هذايا نقولوا مثلا باردون مثلا هذايا دقيقه بركه باش مالوغوزمون راهو جي با هذايا نقولوا لو بور هذايا ابارتيان ا فيلان 2 هكا ولا فيلان 2. والبور الثاني je peux aussi créer un nouveau port. Le deuxième port مثلا ترى ركزوا معايا الاولاد. فيلان 1 دي العمليه ولا الو مسيو شنو قلت مسيو؟ ce que j'ai proposé comme solution, est-ce que c'est une bonne solution ou non? Ou ça peut marcher ça ou non? Oui. Oui, je me trouve pourquoi pas. Alors, مسيو معناها هذوك ما اكسي كيك بور اكسي. شنو هذوما معناتها دي بور ايثرنت سي فولي. هذوكم دي بور ايثرنت. اليزي ركزوا معايا. دونك نجي ناخذ دو بور من السويتش نتاعي. البور نديكلاري واحد نديكلاري مع فيلان 1 والاخر مع فيلان 2 هكا ولا. ونربط مثلا الروتور نتاعي نحط فيه دو بور. واحد مربوط جو في لاسوسي ا فيلان 1 والاخر جو في لاسوسي ا فيلان 2. سا بو مارشي تري تري بيان. شكون معارض؟ الو وي مسيو. اي مسيو. شكون معارض الفكره نتاعي يقول الفكره خايبه؟ مسيو فاست انك تربط معناها نفس الروتور بزوز كابلوات ما تخلقش هيك مشكله لوب ولا حكايه. Mais ça pose aucun problème. Mais plutôt, il y a un autre souci. شنو هما d'autres soucis مثلا؟ شو البوغ هذاك باش معناها باش يدخل منه ميساج جاي من ما عرفتش كيف مسيو كي يبداو مسيو لي بور ما عندهمش نفس الدي بي مسيو. يبداو برشا فيلانات. يبداو برشا فيلانات مسيو. هاي ياسر يعطيك الصحة. شكون هذا يتكلم ترى؟ مشكلتي شكون؟ اتوندي وقت نزيدو فيلان اخر الاولاد. ريان نزيدو فيلان 3 وبرا عاد نزيدو نربطوه كالعادة. الفيلان 3 نربطوها بالسويتش ولازم نعملوا ان تروازيام بور. ولازم السويتش الروتور نتاعنا يكون فيه ان تروازيام بور. برا عاد تو مشكلة مش تعملنا مشكلة اللي لي بور سا كوت ترو شير او نيفو دا روتور. فهمنا ولا الاولاد؟ الو واضح مسيو. واضحه الفكره. هي كوم سوليسيون elle est très très simple. فهمت كيفاش؟ donc la solution c'est que je vais proposer je vais ajouter des ثاني ده عندك دو فيلان. العمليه ça peut se faire sans problème. تبدا عندك un petit réseau sans trop se casser la tête. vous n'avez pas un nombre assez important. ça peut fonctionner. يبدا عندك un routeur فيه deux ports Ethernet جيجا ايثرنت certainement. دونك لي دو بور نتاعك تربطهم بالسويتش. من بعد واحد لو بور تاسوسي الفيلان والاخر. دونك الترافيك il est indépendant comme si physiquement عندك دو كوميوتاتور ودو يعني عباره ان التصويره هذه ترجعني للشيما هذه كلاسيك. دونك هوني عندك ان ريزو ومعاه ان روتور نتاعي هكا. مركزين معايا ولا؟ التصوير على جنب سي ايكيفالون اكزاكتومون لا ميم شوز. c'est équivalent mais هوني juste حاطيتهم في نفس الكوميتاتور. هذا bien évidemment au milieu c'est le routeur R1.
Mais قلنا هوني المشكله شنو سي كو سي با لا بون سوليوشن فيو اللي اذا مش يكون عندك انت ديجا كوم ديبار مش يكون عندك الفيلان الاولاني هو الفيلان نتاع الجيستيون نتاع الكونفيغوراسيون نتاع السويتش ا ديستانس هذاك واحد وزيدوا زوز يعني نورمالمون عندك 3 دونك تكنيكمون سيت سوليوشن سي با لا بون سوليوشن داكور هوني يجيو المشكل هوني من بعد نتعداو لي سوليوشن تاعنا هواوي في عندها دي سوليوشن يشبهوا برشا سيسكو c'est à peu près la même chose donc oui من بعد la deuxième solution peut-être c'est un peu différent mais grosso modo c'est la même idée juste comment la configurer ou comment appeler les choses donc كل واحد عنده les solutions même au niveau des bouquins vous ne trouvez pas beaucoup de choses concernant ça ce qu'on appelle bien évidemment ça s'appelle le routage interVLAN فهمت واش معناتها donc l'objectif نتاع الكور نتاعنا هو باش نحكيو على الroutage interVLAN comment faire véhiculer l'information d'une VLAN à un autre VLAN bien évidemment puisqu'on va associer un VLAN chaque VLAN à un sous-réseau donc comment je vais faire véhiculer ou router les paquets d'une VLAN à un autre VLAN bien évidemment هما physiquement كلهم موجودين في نفس réseau local d'accord ب نجيو نذكروا حاجه لو كان ذكرنا الجمعه فاتت حاجه شكون مازال يتذكر الكود تاع الجمعه فاتت ب الجمعه فاتت حكينا اللي في بيان ايفيدامون في لي كوميتاتور بيان ايفيدامون ما تقدرش تعمل دي فيلان ما تديش فيش تلقى un seul si vous voulez commutateur mais généralement باش نستعملوا plusieurs commutateurs هكا ولا شو الهدف نتاع الكوميتاتور يا سامحوني plusieurs commutateurs allez je vais tracer comme ça donc il y a عندي مثلا commutateurs هنا voilà وهذا mon deuxième commutateur ب دونك يس دونك الجمعه فاتت حكينا على حاجه اسمها ترانك وقت حكينا على الترانك مثلا قلنا راهو مثلا هوني تحت السويتش يجي يكونوا عندك بلوزيور فيلان اللي هو بيدو مثلا كيف ليتوندو نتاعو يجي يولي يتعدى بيان ايفيدامون على بلوزيور سويتش تذكروا ولا نسيتوه مثلا هنا عندك فيلان 1 هنا on va faire appel par la suite le protocole شو اسمه البروتوكول ايوه شنو مسلم تاع الديناميك هذاك ديناميك شنو يا VLSM لا مش VLSM باش يتفاهموا بينات بعضهم مثال هذا بور يقول اني بور ترونك وهذا زاد ترونك يس به هاي برشا نديرو فهم دونك هنا الفيلان 2 موجود على دو كوميتاتور وقلنا راهو يعني جوست بور ان بتي رابيل نجم نعملو حتى هكا anyway به حكينا على الموضوع قلنا دونك مثلا PC1 ماشي بعد مثلا on va diffuser vers PC3 PC1 و PC3 موجودين على نفس الكوميتاتور على نفس السويتش ou نفس c'est le même commutateur ou non الو نو لا مش كيف ما لا كيفاش هو دونك انت وقت المعلومه مثلا وقت جو في فير ان ميساج دو ديفيزيون مش يمشي لسويتش 2 كيفاش دونك قلنا هوني باش نزيدو سكون ابل اون فا ايتيكتي تاغي ولا ايتيكتا نعملوا ليتيكتاج نتاع الترافيك نتاعنا تذكروها الحكايه ولا اي في اي دي فوالا في بي اي دي ولا في لاين اي دي دونك مش نستعملوا لو بروتوكول اللي هو ما يعبر عليه الاي 3 802.1 q باش نستعملوا البروتوكول دونك ابارامون قاعدين تراجعوا ولا في بالكم من الامتحانات جيت بعد ساعه ولا اي مسيو في بالنا ما كثروا علينا لي ماتير مسيو دوز ماتير يا ودي حكايه فارغه دونك هوني باش نزيدوا في الترام ايثرنت قلنا في الترام ايثرنت باش نجدوا ان شون سميناه تاغ تاج فوالا
Donc, le tag هذايا باش تلقاو فيه باش تلقاو فيه plusieurs champs climatifs. Bien sûr, تلك الأولوية البريوريتي و CFI هكا donc كانوا كفورما identifier. Et le plus important هو l'ID du VLAN. l'ID du VLAN هذا باش هو وقت يمشي في السويتش 2 باش يديفيزي يعرف شكون باش يديفيزي. Donc puisque حكينا donc عندنا plusieurs commutateurs si vous voulez. Donc ثم حاجة اسمها عملنا قلنا راهو au niveau des ports au niveau des switches ثم زوز انواع on va définir هنا هكا ولا شوفوا الإكران تاعي ولا مش نشوفوش؟ قاعدين نشوفهم سوا. هاي ايش كتبت انا توا؟ اكسس. فوالا اش معناتها اكسس؟ يعني البور هذايا بور اكسس يعني جوست ديدي. وثم قلنا راهو عندنا نوع اخر نتاع بور اللي هو ترانك. هاي اللي ياسر يعطيكم الصحة. دونك لي زوتر بور هما ترانك. الجمعة اللي فاتت كان ذكرتوا شي يا جماعة قلت لكم الترانك البور ترانك ولا لو كانال ترانك اللي حكينا عليه. قلت لكم راهو معلومة مهمة جدا اللي هي شنو هي؟ اللي هو يجي يربط سويتشر وكوميتاتور. هاي ياسر. دونك البور ترانك هذا كوم برانسيب باش نقولوا نجي في الكونفيغوراسيون نتاعو راهو نقولوا راهو tu vas supporter شو هما لي فيلان que tu peux supporter مش وقلنا راهو لي بور ترانك هذوما وقت حكينا على l'agrégation des canaux si vous voulez ou l'agrégation des VLAN on a par définition شي معناتها agrégation. donc قلنا زاده معلومه مهمه جدا اللي ça peut être lié entre deux commutateurs ولا هنا كوميتاتور. فوالا. وليش دونك حكينا على الموضوع قلت لكم عليها هاي مهمه معلومه جدا. هذيك ترانك ما غير سي علاش قلت لكم هنا دونك ترى شكون يجي يعطيني الحل كومون جو في فير لو روتاج انتر ريزو انتر فيلان سي vous voulez à travers les ports ترانك. هاي شكون يعطينا الحل يا جماعه؟ لاغريغاسيون ولا شنو هي مسيو؟ Comment je vais utiliser le port trank pour faire du routage interVLAN. هي ثم جيست ان بتي حاجه ما تعرفوهاش يعني ان بتي ديتاي ما تعرفوهوش اللي هو نحكيو عليه يعني جوست مي كومون جو في مانيبيولي سو ترانك هذا يعني هنا il faut juste bon c'est spécifique à chaque constructeur bon c'est à peu près la même chose يعني هي نفس الفكره مثلا مي كل واحد كيفاش يعبر عليه. دونك انا عندي ان سول بور ايثرنت داكور. الو وي مسيو. فوالا هنا à partir d'un seul port Ethernet مثلا pour le cas Cisco اللي باش يشوفوه باش يعملوا un seul port Ethernet باش يعمل ce qu'on appelle réellement on appelle ça aussi interface باش نعمل des sous-interfaces. يعني à partir من l'interface واحد je vais créer des sous-interfaces. donc voilà هنا باش نعمل مثلا نجي في الكوميتاتور هذا باش نعمل des sous-interfaces. نفسر لكم عمليه مثلا supposons هذا سميناه جي 0 يعني البور فاس ايثرنت 0/1 مثلا وانا عندي دو فيلان. دونك باش نعمل لي سوز انترفاس نتاعي باش يكونوا بون بيان سور على فان اس خاطر عندي دو فيلان. دونك ا بارتير من جي 0/1 باش نصنع بوان فيلان 1 باش نصنع زاده جي 0 1.2. Donc, je vais créer deux sous-interfaces à partir d'un seul interface. Et bien évidemment, je t'amène comme si je vais configurer réellement une interface qui m'a exactement fait séance de TP. Normalement, on peut le voir. Configuration d'interface Ethernet au niveau d'un routeur. On est dit bien sûr l'interface interne. Maintenant, on est
نجي نقولوا لا جيت واي مثلا هو نسميها باش نبدل اللون. الو vous m'entendez monsieur؟ الفكره واضحه ولا؟ مش معناها تحت الكمبيوتر نعمل دي سوز انترفاس كل وحده تابعه فيلا. يس فوالا هذيك هي. بيان سور فيزيكمون باش يمشيو على ان سول كانال اللي هو الترانك هذاك كي فا سيبورتي بليزيور ترانك. واضح ولا؟ يعني هو عندنا بالسوز انترفاس هذاك اش باش يعمل الروتر. يعني انت مثلا جايك ترافيك من برا مش تعطيه على جي 001 باش تعطيه كيسكو تي فا فير الروتر اش باش يعمل له؟ كيسكو va faire le routeur؟ يسيب لي عاود مسيو مان. Les temps عاود نشوفوا mais juste je veux pas faire juste je veux toujours faire des schémas. شكون كيتكلم فيا هيا؟ شكون عندك المداخله نتاعها؟ سهيل. يا سهيل ركز معايا. دونك قلنا الانترفاس عندنا ان سول انترفاس مثلا جيجا 001 باش نقسموا sous forme de sous-intervalle de sous-interface associé à chaque VLAN. واضح ولا يا ايمن؟ ça عندك لوجيكمون تصير الحكايه. bien évidemment logiquement. مسيو سامحني بالله كيفاش مثلا معناها دو سويتش مسيو يدخلوا في نفس البور تما دو كونيكتور كيفاش يدخلوا في نفس البور؟ هي هذيك التصوير لوجيكمون هذه الصوره اللي غلطه نحيها ولا واحده. هذه بون نورمالمون سي ان تروزيام مش نحيها هذيك يا محمد هاك كيما هاك حط به. نواصل مع محمد نسمع فيك مسيو. به هوني دونك انا ديكلاريت مثلا نجي لو سوز انترفاس هذا نعطيه الادريس اي بي نتاعو بيان سور الماسك. هوني اش باش يصير يا جماعه؟ يعني هو لوجيكمون قسمته على دو سوز انترفاس كل واحد عطيته الادريس اي بي نتاعو وجو لوي اسوسي ان فيلان. دونك هوني اش باش تدخل الاولاد هوني وقت مثلا انت الاي دي نتاع الفيلان. يس يا محمد. دونك انت سيبوزون عندك ترافيك جاي من الار 2 ركزوا معايا يولي جاي من الار 2 ماشي عندك ترافيك جاي باش يتعدى للروتور ار 2 من الار 2 باش يجي للار 1. وقت يجي مثلا الترافيك هو مثلا ماشي للريزو 192.168.1.0 دونك يتعدى بالانترفاس فيرتوال جي 001.1 ولا 1.10 ولا نيميرو دو فيلان. ووقتاش باش يصير الروتور وقت يمشي يخرج الترافيك على الكونيكسيون على الكوميتاتور ماشي qu'est-ce qu'il va faire؟ يزيد تاج من عنده يتاغي فوالا. دونك il va taguer دونك بلغه الفيسبوك ولا بلغه اللي تحبوا انتوما ولا بلغه لي ريزو سوسيو باش يتاغي الترافيك هذاك. دونك il va taguer الترافيك على النيميرو دو فيلان اللي اسوسي للسوز انترفاس هذاك. واضحه الفكره ولا؟ الو مش برشا مسيو الحق. كيف؟ بس يا اخي هو الميساج كيف يجي ديجا عنده معناها يعرف الديستيناسيون اللي باش يمشي لها. كيفاش باش يعرف الديستيناسيون؟ هو روتور تبعت الحكايه معناها تحط الديستيناسيون ويمشي لبعضها مش باش لبعضها وحده. اي هو مش يجي معناها هي الفاقد للروتور ديجا تعرف وين باش تمشي ولا؟ شكون؟ يا سهيل. وي مسيو. باهي الروتور qu'est-ce qu'il va manipuler؟ يعني qu'est-ce qu'il va manipuler باش يتعامل هو فيزيكمون اش عنده باش ها؟ خام. يهديك ربي دوجتي بالبارد يا طفل. شكون هذا؟ يا سهيل qu'est-ce qu'il va faire le routeur et qu'est-ce qu'il manipule؟ l'unité de données اللي يخدم بها اش اسمها؟ ce sont des paquets ce sont pas des trames. اي باكي. كيفاش تو عاود رجع لي عاود تسالني الكيستيون نتاعك عاود سالني الكيستيون نتاعك يا سهيل. هو الروتور كيف يجي الباكي. اي واصل يا سهيل. ما يعرفش الديستيناسيون. لا تعالى il va consulter la table de routage. La table de routage قال له راهو l'interface c'est G001.1 ما عادش G001 فهمنا ولا؟ اي سي بون. سي بون تو مش نصنع الترام يا سهيل. استناني اللي مازلت معاك يا سهيل.
وي وقت مش يجي يصنع الترام مش يعمل الترام مش يزيد فيها الطاقمتين الفيلان فهمتوا ولا؟ اي فوالا دونك هو الفيلان مش يمشي في ليزون ترام من بعد او نيفو كوميتاتور مش يديفيزي على لي بور اللي اسوسي للفيلان هذاك فهمتوا كومون سا ايفولي سي تري تري سامبل كومون ولا صعيبه؟ زي سافا مسيو ما جوست مازال ما استنسناش بها الحكايه. حاجة جديدة مسيو. Bon, c'est évolué, on va pas rester toute notre vie des حوايج باهي. Bon, هوني زاد كيف ثما مشكل اخر. Le problème ça va se poser. شو المشكل حسب رايكم الاولاد؟ عندي على ليميت نفس على نفس سوز الانترفاس انترفاس. مش يبعثوا زوز. هاي على نفس الانترفاس. ليه معناها المشكلة انه ما تنجمش تصير كوليزيون ما بيناتهم الزوز. زين ما يصيرش كوليزيون. Plutôt c'est un problème نتاع كيفاش نقولوها نتاع c'est plutôt opérationnel يعني سيبوزون انت عندك مثلا هنا تحت الريزو اللي تحت منك هنا عندك 100 بي سي مسيو البروبليم انه عندي معناتها ليميت نتاع سوز انترفاسات PC. معناتها Ça peut passer. Supposons يولي عند تحت في الليزون ترانك هذيك مش تولي تعدي عليها شبيه ستيلو ما يكتبش يعني 1000 كونيكسيون ولا 1000 بي سي سي فولي ولا تحبوا انتم دونك هنا مش يولي عندي دبي طايحة مش دي بي طايحه مي اش باش يصيروا عندكم هنا الليزون هذيا اش باش يصير لها الليزون ترانك اللي هي كي با سيبورتي بليزيور ترافيك أنا شارجي على الآخر ولا؟ فوالا دونك cette solution اللي هي اسمها اللي قدمتها لكم هذه ça s'appelle router on the stick يعني باش تاخذ دي سوز انترفاس فيرتويال au niveau du routeur ما عادش حل pour les grands réseaux. Pour les grands réseaux, ça c'est pas la bonne solution. Alors, on a une liaison physique, je trace à plusieurs sous-réseaux. وقت يولي عندك un trafic assez important, même حتى 1 giga ou 2 giga, ce trafic sera très les PC الكل connectés مع بعض en même temps, ça peut poser beaucoup de problèmes. Hein. يعني problème de latence et de qualité de service. يعني مش يولي عندك beaucoup de latence et beaucoup de traitement d'informations où cette liaison ne peut pas supporter des débits ou capacités assez importantes. Hein. D'accord? Oui, monsieur Shulhal. Allô? Monsieur? Oui, monsieur. Oui. Donc, on est. Déjà, on aura d'autres problèmes. Hein. Donc, le problème est fait. Donc, on est à solution qui est une autre solution. Bien évidemment, on va plus se contenter avec des petits commutateurs. اللي هما S1 اللي نحكيو عليهم كلاسيك نتاع mais je ندخلوا de nouveaux équipements. Bon, la solution, ça devient un peu coûteuse. Hein. C'est destiné pour des entreprises ou des réseaux assez importants, des réseaux très grands. On est des commutateurs de niveau 3. ولا les multicouches واحد switch. Donc on est nous نعملوا la partie commutation suivant la DCP. Comme je vois bien d'accord. La solution هي ما تولي la برشا العمليه. Donc la décision تصير par la décision de routage sera réalisée par le commutateur. Donc on est des entrants. Oui. مسيو يا اخي كي باش نستعمل ترانك قداش نجم نعمل من سوز انترفاس كي يبدا عندي برشا فيلانات تحب تhéoriquement قداش مثلا في سيسكو ça peut supporter je pense 50 VLAN. Bon, c'est un chiffre juste je pense c'est expérimental mais on va pas s'amuser à faire plusieurs VLAN. Monsieur entre les deux commutateurs R1 ou R2 Le S1 ou S2 hein. S1 ou S2
أي. كيفاش تصير العملية مسيو معناتها كيفاش مثلا نعرفش بتاع الترانك آه. ما فيها شيء العملية، يعني أنت تو سامبلومون وقت أنت عندك ترافيك جينيري بار ان كوميتاتور، يعني au niveau des فيلا نحكيوا، ركز معايا أيمن. أنت عندك لي ترام نتاعك وقت تعديه من كوميتاتور لكوميتاتور لازمك تلاقيهم باش هما وقت يخلطوا للدوزيام كوميتاتور فوالا يقرا التاج نتاعو يقرا الفيلان اي دي بوم هو il va consulter التابل نتاعو ولا ou il va sauvegarder ça ولا تابل دو كوريسبوندونس دي فيلان نتاعو يشوف شكون المعنيين بالامر ينحي التاج ويديفيزيهم على لي بور نورمالمون جينيرالمون نخدموا باغ لي بور البور لي بور المعنيين بالامر هذا كله مسيو معناتها ما يصير، هذا كله ما يصير الا ما يكونسلتي التابل نتاعو نتاع الفيلان صح ولا؟ بيان اي ايفيدامون كيفاش اي معناتها شكون يبروغراميها التابل هذيك معناتها كيفاش تصير معناتها هوني انت سي دو لا بروغراماسيون ازيك يعني كل واحد كيفاش كومون يل فوا لي شوز يعني سي دو لا فهمتك بروغراماسيون ميكرو الكترونيك يعني كل واحد كومون يل فا ايماجيني سا او نيفو واضح كونستركتور ما حاجش ندخلوا في لي ديتاي يعني كيفاش ما هي لوجيكمون كومون سا سفي عندك تابل دو كوريسبوندونس انت واضح ميرسي مسيو. في كوميتاتور تجي تعمل تابل دو كوريسبوندونس بار بور تقول مثلا بور 1 بور 2 تجي تحطها في نفس التابل يعني منها تابل معك منها تابل الو يعني نفس واضح التابل فهمتوني ولا؟ واضح واضح فهمتك. يعني تعمل منها تابل ماك باردون يعني تنجم تكون تابل ماك خلينا جيت نفصل الحكايه بوغ اون فوا بوغ توت. دونك انت التابل ماك نتاعك هذه باش تحط فيها مثلا لي نيميرو دو بور فانو يتحط نيميرو دو بور كولون فيها لي بور كولون فيها نيميرو دو بور وكولون فيها لي فيلان يعني كل بور تاسوسي قدامه شنو الفيلان نتاعو فهمت ولا؟ داكور؟ مسيو عندي سؤال. وي مسيو احنا عملنا دي سوز انترفاس على خاطر نحبوا كل فيلان نكونفيغوريو له باسريل معناها ادريس تاع باسريل بار ديفو ديفيرونت. وي سي بور فير لو روتاج يعني باش تعمل روتاج مثلا ما بين بي سي 1 للبي سي 2 كيفاش يجيو يبينجيو على بعضهم وكيف كيف يعني وقت اللي عندك ترافيك جاي من برا كيف كومون tu vas séparer le trafic يعني اسكو هو ديستيني للريزو 192.168.1 ولا ديستيني للريزو 192.168.2.0 واضح ولا سؤال سالتني اي سي بون مسيو. عايش. انا سيبوزون عندك ترافيك يا سؤال جايك من برا ديستيني ل 192.168.1.0 الريزو هذا ou le deuxième réseau. هوني جوست لو كا دي فيغور اللي انت مستعمل ان سول انترفاس وان سول كوميتاتور فعاود مش تستعمل جو بو effacer tout ça. اي مسيو. Ben, regarde. Comme ça نقول لكم كيفاش نجي نفسخ هذا يعني هو الكونفيغوراسيون كلاسيك اللي شفناها قبل كيفاش كان عندنا R1 و R2 وجينا تحت R1 باش نعملوا دو كوميتاتور bien évidemment deux commutateurs bien évidemment يعني هنا bien sûr deux interfaces واضح ولا سهل وكل كوميتاتور مثلا تحته مثلا دي بي سي داكور وي. دونك احنا اش عملنا في الفيلان هنا سا سوبوز اللي هو مثلا سوبوزون جوست نرجعوا للبروبليم ابارامون بور لو كلوتوري اون فوا بور توت يعني هذوما سا سوبوز اللي هو فيزيكمون بعض بعضهم مي انت فيزيكو سوبوزون في اونتربريز عندك بيرو المدير وبيرو مثلا لو سو ديريكتور في البريمير ايتاج وبيرو ديريكتور في السيتيام ايتاج كومون تي فا فير ساعات دخلوا تدخل فهمنا ولا دونك هنا ça se pose pas le problème عندك دو réseaux avec deux adresses IP différentes وكل شيء donc tu vas configurer كما شفنا في البريمير تريمستر vous n'avez pas de souci دونك المشكله تاع هذا كله باش نفسخوا باش نخلط يعني en d'autres termes يعني جماعه عندي هنا appartenant à deux réseaux différents bon on est juste غنحي الكونيكسيون
pour des raisons d'optimisation, nous نجم نعمل نحيها هكا نكون عندي un deuxième commutateur le commutateur apparaît ici le commutateur sera relié B. Donc dans ce cas-là عندي مثلا le PC يكحل dans un réseau واحد والPC مثلا الأحمر في PC واحد اللي هما géographiquement différents, ce sont deux VLAN différents. هنا le problème يعني d'où l'utilité هون نتاع les VLAN فهمتوا ولا؟ Et surtout s'ils sont sur des emplacements physiques différents. D'accord? يعني comme si j'ai deux commutateurs différents et j'essaie de configurer et d'assurer. Alors مثلا البي سي هذا يحب يحكي مع البي سي هذا. Comment ça va se faire? Donc هون يوليو يطلعوا للروتر من بعد يعاودوا يهبط مي هون الروتر مش ديفيزيل بدو فهمتوا ولا؟ الروتر هو اللي سي لوي كي ديسيد دونك باش يعطيك باش يعاود تبعث له فلو تاغي مثلا بفيلان يرجع لك un deuxième flux avec tagué avec un deuxième VLAN. Vous avez compris? اي مسؤول. يعني تبعث انت فلو للروتور تاغي مثلا فيلان 20 يرجعه لك هو بيان سور يكونسل تابل دو روتاج نتاعو يعاود ينجكتيه لك un deuxième trafic avec un tag مثلا VLAN 30. That's okay? مسيو شنو هي اليوتيليتي نتاع الروتور الثاني مسيو؟ هذاك الروتور الثاني باش نفسر لكم العمليه دقيقه برك ما يسالش هذا برك الكيسيون تاعك خاطر نسيت سيبوزون انت توا عندك ان ترافيك جاي من برا باهي وهنا عندي دو ريزو باش ما نبداش نحكي في الفرق جوست هذا ترافيك يعني اونترون باردون اليزي هذا ترافيك اونترون وعندك مثلا هنا البي سي الاحمر ده بي سي 1 اللي هو الادريس نتاعو 192.168.20.3 بيان سور البي سي بحال مثلا نقولوا il appartient à un deuxième VLAN donc les PC2 مثلا والماسك مسؤول. ايه الله يبارك الماس سامحوني نسيتو دونك اي خاطر سي تري امبورطون الماس وقت باش نعملوا روت هذا 168.30.3 bien évidemment les deux masques on est /24 ou كيف هنا سيدي /24 باهي دونك هنا يا جماعه دونك هوني فيزيكمون بعد ما يتعدى الروتور دونك يخلط الروتور دونك هوني عندنا ترام مثلا جاي للادريس هذايا دونك عندنا باكي سي فو فولي يا سؤال واضح باكي اي مسؤول بيان سور. فوالا دونك 168.20.3 دونك الباكي نتاعنا الاي بي سورس نتاعو اي بي ديستنيشن في الباكي نتاعي اي بي ديستنيشن مش تكون باهي دونك هنا يخلط يا سي ايمن دونك وقت باش يخلط الروتور دونك يعرف اللي هو اون فا كونسلتي مثلا الانترفاس جي 0.0.1.20 سامحوني فوالا سي سا donc باش يحطو هو على G.1.20 donc il va diffuser ça donc اش معناتها هذا il va taguer الفلو نتاعو باش يتاغي باش يحط فيه الفيلان اي دي 20 il sera diffusé في الريزو لوكال ولا في الفيلان 20 داكور فهمتي ايمن دونك ليش انا حطيت الروتور هذاك جوست بور فوز اكسبليكي لوتيليتي دونك وقت انت عندك ترافيك جاي من برا تولي حتى المشكله دو بوستا بيان ايفيدامون وقت انت عندك بي سي 2 يجي يطلع البي سي 2 مثلا بي سي 2 يحب يحكي مع البي سي 1 بيان ايفيدامون يطلع الروتور افيك الترام تلقاها فيها تاج نتاع الفيلان نتاعي اللي هو 20.30 ليدونتيفيون ومن بعد la décision de routage, c'est une décision de routage pour le routeur, il y a une injecté في نفس l'interface physique, mais l'interface
G0/0/point 20. D'accord? واضح C'est monsieur bon, merci. vous avez compris. Très très bien. Donc هو خاطر المشكلة يعني généralement تنتخب كتاب ولا حاجة يحكي لك على الفيلان mais par la suite il vous demande il vous explique pas comment le routage ça va se faire hein, ou comment je vais faire communiquer les vélans ensemble. D'accord? Bien évidemment on est juste je précise là la technologie نتاع le routage intervénal c'est entre codes spécifiques à Cisco. Mais si, par exemple, vous allez étudier celui de Huawei ou peu importe la marque, vous allez trouver que c'est à peu près la même chose. C'est la même philosophie, juste il y a des commandes qui changent ou le nom du protocole qui va changer. B. Hey, yes, donc, je vais. Juste avant de commencer, حبيت نقول لكم اللي راه support de cours حطيته ما عادش فكروا به ولا لا. Il est dans la partie donc في الكانال جينيرال فيشي تلقاو مش تلقاوها دونك تلقاو الفيشي سيبور دو كور دونك جينيرال مش تلقاو الموديل 4 روتاج انتر فيلان بي فوالا. Donc, voici le support de cours où ce que va traiter donc, la partie routage intervenant, donc l'introduction. Donc, bien évidemment, le routage intervenant utilise un périphérique de la couche 3, tel qu'un routeur, un commutateur de la couche 3. Allô? ما كملوش اللي قبله. هذيك التي تي بي بالعاني ما قريتوش قلت لكم سي با لا بين سي تري سبيسيفيك سيسكو هذاك علاش ما قريتوش ممكن ما سمعتيش انت سي لا ديرنيير سيكسيون هكا ولا اي ميرسي مسيو سي le protocole DTP Dynamic Tracking Protocol c'est un protocole très spécifique à Cisco c'est pour des raisons je m'ai dit de charger donc j'ai choisi de ne pas faire ce support. C'est la configuration dynamique des plans. D'accord? Ok, merci. Je vous en prie. Donc, l'objectif de ce module, donc, les 4 sections. Donc, là, le fonctionnement du routage intervenant. Là, on va pas sortir, donc, juste, on va aller un peu vite. Par la suite, on a le routage intervenant avec la méthode router on stick. Elle est comme elle vient sous interface. Hein. Ça s'appelle router on stick. Hein. Et enfin, routage intervenant à l'aide du commutateur de couche 3. Bien évidemment, il y a quelques soucis avec la configuration avec la configuration des VLAN et des problèmes, bien évidemment, par la suite au niveau du routage. Donc, je vous quelques exemples de problèmes. Donc, le fonctionnement du routage intervenant. Donc, les VLAN sont utilisés pour segmenter des réseaux du couche 2, commuter pour diverses raisons. Quelle que soit la raison, les hôtes d'un VLAN ne peuvent pas communiquer avec les hôtes d'un autre VLAN, sauf s'il existe un routeur ou un commutateur de couche 3 pour fournir des services de routage. Donc, même si le commutateur de la commutateur de couche 3, mais le service offert, ça s'appelle service de routage. Donc, le routage intervenant est un processus d'acheminement du trafic réseau d'un VLAN à un autre. Bien évidemment, pour le routage intervenant, il y a les méthodes classiques que j'ai présentées au démarrage de cette séance-là. Et on va nommer routage intervenant hérité, ou l'ancienne méthode ou existante, si vous voulez. Il s'agit d'une solution ancienne, si vous voulez, qui n'est pas bien dimensionnée. Donc, router on stick. Donc, ça, c'est la deuxième solution, les sous-interfaces. Et enfin, commutateur de couche 3 utilisant des interfaces virtuelles commutés, les SVI, Switching Virtual Interface. Et donc, les SVI, pour configurer l'interface de quoi? Les interfaces de gestion.
les SV pour configurer les interfaces de gestion, pour l'accès distant à ces équipements pour des raisons de configuration ou d'administration. Bien évidemment, il s'agit de la solution la plus évolutive. Ça peut évoluer, ça peut supporter un nombre assez important d'utilisateurs. Ça peut aussi, on peut évolutive, tout ce qui est conception des solutions logicielles, c'est-à-dire je peux ajouter des modules et l'agrandir. Évolutive pour les moyennes et les grandes entreprises. Ben, donc, solution c'est celle-là. Donc, routage intervenant RT. Donc, le cas je نعمل zoom على التصوير اش باش يجي pardon. Donc, كما قلت لكم قبيله donc عندي مثلا VLAN 10 ou VLAN 20. Bien évidemment, qu'est-ce que je vais mettre en place? Donc, je vais mettre deux connexions à travers deux ports différents pour le routeur. Donc, G00 et le VLAN 10, elle va appartenir au VLAN 10. Ou G001, elle va appartenir, donc il est connecté à travers le port F012. F012, je n'ai pas configuré, il appartient au VLAN 20. Ou F01 qui sera connecté avec le G00, il va appartenir au VLAN 10. Comme ça, je n'ai pas de souci. Mais le problème là, c'est que lorsque je vais mettre plusieurs VLAN, il me faut un routeur qui supporte plusieurs interfaces Ethernet. Donc, la première solution de routage intervenant reposait sur l'utilisation d'un routeur avec plusieurs interfaces Ethernet. Ça coûte trop cher. Chaque interface de routeur était connectée à un port de commutateur dans différents VLAN. Les interfaces de routeur ont servi de passerelle par défaut vers les hôtes locaux et les sous-réseaux VLAN. هوني راه تنجموا تسالوني مسيو تقولوا ليش نعوض برا ما لقيناش نجموا نزيدوا نستعملوا دوطخ روتور. الو عليه مسيو سيبوزون نقول لك يا خويا نحب نستعمل السوليسيون هذه وعجبتني على الاخر فهمتوا كيفاش؟ قول لي تو نزيد ان تروازيام روتور ونربط لي روتور بعضهم avec des interfaces série. يا ايمن تسمع فيا ولا؟ اسمع فيك مسيو. Ça peut se faire là. Mais il y a un petit mais. Ou تعمل table de routage mais là ça coûte trop cher يعني خاطر les routeurs déjà ça coûte un peu cher ou ça m'a un deuxième point aller au temps de traitement يعني le routeur ou table de routage ouais, ça prend beaucoup de temps aussi يعني ça introduit beaucoup de latence d'accord messieurs مسيو الحق دخلت بعضي مسيو. ليه ما تدخلش بعضك يعني يريد مثلا الروتور نحب نزيدوا فيلان اخر نجم نزيدوا ان تروازيام روتور les deux routeurs تربطهم بانترفاس سيري وتربطهم بعض تقول لي نعمل تابل دو روتاج فهمتوا ولا juste pour vous taquiner là. الو وي مسيو. استنى ما تدخلش بعضك يعني ما تدخلش بعضك اما انا قاعد نمشي بشويه عاود لنا البارتي الاخر قصت على كونيكسيون. خير خبرك. اوكي ميرسي مسيو. باهي تقصوا لي فيلان باهي دونك هوني عندكم يا جماعه الفيلان الفكره اللي لقيتها الايمن دونك نجي انا ناخذ روتور هذا نعمل ان دوزيام روتور ونربطه بالانترفاس سيريه ايمن هذاك اللي بالزيكزاك مع الروتور هذا ونعاود نربط نعمل ان دوزيام ريزو بالفيلان اخرين وقت الفكره ما تجيش وليو ديجا هما دي سو ريزو ولا دي سو ريزو في حد ذاته. الو et déjà le fait que tu es déjà raté je me suis rendu compte que toi les deux VLAN différents allez-y j'ai dit de bêtises. Allô
نسمعوا فيك مسيو. باهي نواصل. دونك قلت حاجه غلطه مش غلطه يعني بون خلوا يضمني باهي. L'essentiel, ça ne peut pas se faire parce qu'on ne peut pas augmenter le nombre de VLAN. يعني على كل VLAN لازمنا un interface. Donc on y est. L'ancien routage inter-VLAN utilisant des interfaces physiques fonctionne, mais il présente une limitation importante. Il n'est pas raisonnable et évolutif. Yani ça peut pas, je peux pas augmenter la taille du réseau. Ça reste très restreint, car les routeurs ont un nombre limité d'interfaces physiques. La nécessité de procéder à l'interface de routeur physique par VLAN épuise rapidement la capacité du routeur. D'accord? Donc, cette méthode de routage n'est plus implémentée dans les réseaux commutés et elle est incluse à des fins d'explication uniquement. واضح ولا؟ في البرفورمانس هذه أحسن واحدة. C'est pour s'amuser, Mohamed. C'est juste pour vous expliquer le principe. On ne peut pas le mettre ça. واضح. يعني خاطر دخل بلغه كيما يقولوا صغار يعني خلا بيزا يعني فهمت كيفاش يعني تشد سويت تربطوا بدو فهمتوا ولا ça veut pas c'est juste pour vous expliquer la limitation et l'intérêt des autres solutions. B. Donc نتعداو للدوزيام سوليسيون فسرتكم قبيله بالكدا اللي هي دونك روتاج انترفيلان وما يسمى بالروتر اون ستيك. Donc, la méthode de routage intervenant router en stick surmonte la limite de la méthode de routage héritée Terbina. Elle ne cite qu'une seule interface Ethernet physique pour acheminer le trafic entre plusieurs VLAN sur un réseau. Comment ça peut se faire? On va voir dans la deuxième sous-TV. Donc, l'interface Ethernet de routeur Cisco iOS est configurée comme un track 802.1 pu et connecté à un port de track sur un commutateur de couche 2. Bien évidemment, on est sur donc l'interface du routeur est configurée à l'aide de sous-interfaces pour identifier les VLAN routables. Donc, on est comme trois VLAN, vous allez créer trois sous-interfaces. Donc, les sous-interfaces configurées sont des interfaces virtuelles et Mohamed Yarafraf. يعني في الحقيقه عندنا واحد بركه ما هي الفكره شنو هي؟ يعني على كل انترفاس فيرتويال مش تنجكتي يعني بلوتو تي فا تاغي سويفون الفلو حاجتك به والفيلان اون كيستيون. هذيك هي الفكره. يعني فينالمون دي سوز انترفال فيرتويال سي ريلاتيف لي جروب دو فيلان ولا لي تاك كو tu vas ajouter. Donc chacune est associée à un seul interface Ethernet physique. Donc, les sous-interfaces sont configurées dans un logiciel sur un routeur. Donc, chaque interface est configurée indépendamment avec sa propre adresse IP et attribution VLAN. Tant que vous voyez le config ISL à l'autre, les sous-interfaces sont configurées pour différents sous-réseaux correspondant à une attribution VLAN. Cela facilite le routage logique. Bref, à la fin du cours, un sous-réseau est un VLAN. Ce sont deux choses différentes. Bien évidemment que la pratique montre qu'on associe à chaque sous-réseau un VLAN. Monsieur, allez-y. monsieur, un سؤال. Monsieur, في les interfaces virtuelles, est-ce que نجم مثال عندنا son PC نجم نعمل 100 interface virtuelle ولا لازم كيما بقيلة معناها نقسم على اثنين معناها الفاصون تولي عندي 128؟ استنى ايش دخل البيسي في الحكايه يا اريج؟ البيسي الفيلانات مسيو. نعم على الفيلان. شبيه الفيلان؟ allez-y يا اريج سؤالك ما فهمتوش. هذوما لي سوز انترفاس راهم سو سون ريلاتيف يونيكمون لو روتور. الروتور هو باش il va injecter le trafic il va injecter le trafic avec le tag lié à chaque sous-interface ou à chaque VLAN. عاود اسالني السؤال نتاعك يا فيلا سامحني يا ريج خاطر ما فهمتوش. مسيو سي بون فهمت ميرسي. لا ما فهمتش. اليزي ريج سي بون. اي مسيو. باهي
فهمتوا ce sont des interfaces virtuelles يعني هو réellement qu'est-ce qu'il va faire le logiciel ou Cisco iOS sur routeur là il va associer à chaque يعني هو يجي باكي باش يعاود يصنع une trame فالترام هذيك suivant هو الانترفاس اللي عنده ولا الروت اللي عنده باش يزيد التاج هو ديجا من بعد في الكونفيغوراسيون تفهم هو خاطر وقت يقول لك 802.1 كيو علاش 802.1 كيو خاطر تو سامبلومون هو باش يزيد التاج هذيك ريلاتيف للفيلان والسلام عليكم ورحمه الله دونك ديجا راهي بيدا كازيمون هي بيدا في هواوي مي le nom c'est pas router on stick خاطر nom propriétaire de Cisco mais c'est exactement la même chose une fois qu'une décision de routage est prise à Belgique en fonction des réseaux IP de destination, le routeur détermine l'interface de sortie du trafic. Si l'interface de sortie est configurée en tant que sous-interface 802.1q, sous-interface 802.1q, pour des raisons, comme tes tags, le champ tag. Les blocs de données sont étiquetés VLAN avec le nouveau VLAN et renvoyés vers l'interface physique. Allez-y. شو ممكن تسألني سؤال؟ هو السويتش مش فيه سيتاب اللي يتبع بيه ليزادريس اي بي نتاع كل انترفاس هكا ولا ما فهمتكش يا محمد. سويتش مش فيه تاب يحط فيه يسجل فيه الادريس اي بي نتاع كل بور. هاي علاش مسيو معناها الحل مش مطروح نتاع انه في الكتاب هذاك يزيد يحط معناها كل ادريس بي شنو الفيلان نتاعها وتنجم تولي تعمل الروتاج من غير ما تسحق روتور ما بين لي فيلان. هذيك فكره الكوميتاتور نيفو 3 يا محمد مطروحه معناها الحل هذا مطروح. هي الفكره نتاعك صائبه مي تو نشوفوها من بعد يعني هي فكرتك هي ياسر يعني اللي باش يكون اخر سوليوشن باهي مش اكزاكتومون راه يعني بون لازم شويه مي هذيك هي الفكره ليسونسيال فهمتوا لانجيكسيون دو ترافيك يا الاولاد اي بس هذا اللي عملناه قبيله باهي ليسونسيال فاهمينه هذاك المهم جدا باهي دونك هوني ايمن قبيله ثانيه هكا سا سيبورت 50 فيلا des méthodes de routage en stick de routage des VLAN ne va pas au-delà de 50 VLAN. B. Donc, on est un exemple là où donc PC1 de 2 VLAN 10 مش يحكي مع PC3 malgré اللي هما زوز موجودين على ومن ثم فيديو في الكور تجوا تطلعوا عليها على البي سي 3 دونك وليش مش يطلع مثلا بي سي 1 مش يطلع بي سي اس 2 و اس 1 بعد روتور ار 1 à travers l'interface G00.10. Donc, le routeur مش يقرا الباكيت يعمل ديزونكابسيلاسيون يريكيبيري الباكيت من بعد يقول فوالا هذا راه مش نعاود نرجعوا مي وقت مش نعاود نرجعوا مش نرجعوا على الانترفاس 802.1q مي مش نعطيه التاج جديد اللي هو 30 واضح ولا؟ دونك يعاود ينجكتيه ويمشي للفيلان 30 il sera divisé في الفيلان numéro 30 دونك فهمنا ولا العمليه مثلا هون عندكم كيما تشوفوا البور اس 2 دونك هون مثلا بي سي 1 appartient au VLAN 10 بي سي 2 appartient au VLAN 20 و بي سي 3 appartient au VLAN 30 quoique هما سينو لو ميم كوميتاتور دونك بي سي 1 باش يجي ميبينغي بي سي 3 الكوموند نتاعو الترام تخرج حتى للروتور الروتور يعمل ديزونكابسيلاسيون من بعد suivant sa table de routage مش يهز الروت 172.17.30.1 اللي هو الانترفاس سي سوز انترفاس جي 00.30 وين يعاود يعمل افيتي ابديت البروتوكول اي 802.1 بي مش يزيد التاج يعطيه الايدي نتاع الفيلان اللي هو عدد 30 وقت يعاودوا يرجعوا على السويتش 1 على نفس الليزون il sera diffusé uniquement في الفيلان numéro 30. Je pense que c'est clair. Hein? اي مسؤول Hey, ياسر يعطيكم الصحة. Donc, la méthode moderne d'exécution d'un routage intervenant consiste, donc, il y a la troisième solution, moderne exécution en routage intervenant, consiste à utiliser des commutateurs de couche 3
et des interfaces virtuelles commuté. اليوم switch virtual interface. Donc, une interface SVI est une interface virtuelle configurée dans un commutateur de couche 3, comme illustré dans la figure. Donc, on a deux VLAN ou deux commutateurs. Donc, les deux commutateurs classiques, ils sont liés le commutateur niveau 3 ou la multi-layer switch ou le couche niveau 3. Et il y a deux interfaces. Donc, on a le VLAN 10.1.20.1 ou la deuxième interface soit 10.1.10.1. هذوما 10.1.20.1 ولا 10.1.10.1. Qu'est-ce que ça représente حسب رايكم؟ Ce sont des interfaces. Non, عن الاسم استعملناه قبيله. استعملناه قبل. دونك انا مثلا لي بي سي اللي في الفيلان وقت نجي كونفيغوري الادريس اي بي نتاعهم باش نحط لهم الجيت واي نتاعهم شكون هي 10.1.20 فوالا سو سون فينالمون لي جيت واي فهمتوا ولا دونك لي جيت واي نتاعي ما عادش في الروتور مي بلوتو في السويتش ملتي لاير دونك هو يجي ترافيك نعم ما فهمتكش. Regardez. هوني مثلا بي سي 1 الجيت واي نتاعو وينها؟ هي ار 1 في الار 1 هكا ولا؟ هي مثلا بي سي 1 هي 173.17.10.21 الجيت واي نتاعها شكون هي 173.17.10.1 هكا ولا؟ باهي راها البي سي 3 الجيت واي نتاعو شكون؟ هذيك .30.1 وين موجودين فيزيكمون وين موجودين؟ جي 00030 على الروتر ار 1 واضح ولا؟ باهي هوني مش سيكو ça prend énormément de temps فهمتوا ولا؟ et c'est pas très pratique pour des grands réseaux والانترفاس ما بين الاس 1 والروتر il sera trop chargé اذا عندك مثلا فلو دوني كبير برشا دونك هوني جا محمد رفراف قبيله قالكم علاش انا تو ما نعملش كوميتاتور يبدا ذكي شويه تبعوا معايا ولا ونقول له الترافيك اللي جاي من الفيلان الكل نعطيه ديريكتومون نعاود نكوميتي ننجكتيه في الواحد ديريكتومون سون باسي بار لو روتور مي هو il va jouer le rôle d'un routeur خاطر puisque يعني les décisions de commutation اللي عملهم ils sont basés على l'adresse IP مش basés على l'adresse فهمت ولا اللي هي appartient à الكوش 3 ماهيش لا كوش 2 فهمت ولا معناها ما عادش بازي على ليدي تاع الفيلان هما plutôt donc on va créer des interfaces virtuelles associées à chaque VLAN au niveau du couche 3 في السويتش هذايا ديجا عنده السامبل دو لوغو هذاك اللوغو نتاع ريتو اللوغو نتاعو ça c'est un commutateur niveau 3 donc directement هو باش يولي يعمل الكوميتاسيون ولا لوروتاج انترفيلان donc تنجموا تاخذوا كبروميير انفورماسيون اللي هذه الكوش الكوميتاتور دو كوش 3 يعمل لكم essentiellement comme première utilité ça peut faire le routage intervalant d'une manière très rapide. Ou bien évidemment, ça peut supporter aussi des tables de routage. Donc, le SVI, il est déjà chez FNERFAL, sont créés de la même manière que l'interface VLAN de gestion. L'interface SVI est créée pour chaque VLAN existant sur le commutateur de la couche 3. Bien que virtuel, le SVI exécute les mêmes fonctions pour le VLAN d'une interface de routeur le ferait, même routeur. Plus précisément, il assure le traitement de la couche 3 des paquets vers et depuis tous les ports de commutateur associés à ce VLAN. يعني هو commutateur, mais il fait le travail d'un routeur. Donc, les avantages. Cette méthode est beaucoup plus rapide que le modèle routeur on stick, car l'ensemble de la commutation de routage est assuré d'une manière matérielle, hardware. Ils ne sont pas limités à une liaison, car les canaux
Je peux utiliser plusieurs canaux pour supporter un débit assez important. Et les temps chauffés en bas, des canaux Etherchat de couche 2 peuvent être utilisés comme liaison de track entre les commutateurs pour augmenter la bande passante. Donc, pas de latence, le traitement est plus rapide, donc il est plus faible, car les données n'ont pas besoin de quitter le commutateur pour être acheminées vers notre réseau. Ils sont plus souvent déployés dans un réseau local de campus que les routeurs. Voilà, donc, plusieurs réseaux. Tu peux des routeurs, tu peux des commutateurs de niveau 3. Bon, le seul inconvénient, bien évidemment, ce sont le fric ou l'argent. C'est ça toujours le problème avec les solutions techniques qui sont sophistiquées ou performantes. Donc, on est dans un réseau de campus, voilà, vous avez un réseau d'entreprise assez important. Tu as un réseau sous forme de routeurs, toi, switch fédérateur, switch de couche 3. Bon, il va faire le routage inter-VLAN. Donc, vous avez un réseau d'entreprise, tu vas lui avoir des commutateurs, des VLAN et des commutateurs de couche 3 pour assurer le routage inter-VLAN. Donc, la solution routeur en 2 cycles. Bon, donc c'est inutile de chez. Voilà, si vous voulez, je juste comme un petit zoom dans le cas du figure. Donc, qui me dit le schéma qui est écrit dans la donc, on est sur cette interface au niveau du routeur R1. Donc, on a une interface physique qui est G001. Donc, خرجت منه G001, G001.10, .20 et .30 ou .99. Donc, on a trois VLAN. Donc, le premier VLAN 10, qui est associé au sous-réseau 192.168.10.1. Le deuxième, c'est 192.168.20.1. Et le dernier, 192.168.99.1/24. Bien évidemment, on est le dernier, donc le dernier 192.168.99.1, c'est le sous-réseau dédié pour l'administrateur réseau pour la configuration ou pour des raisons de gestion ou d'administration de son réseau. Bien évidemment, PC1 ou PC2, le réseau ne peut accéder le réseau 192.168.99. C'est celui lié aux interfaces SVI pour la connexion à S1 ou S2 à travers SSH depuis l'extérieur. Hein. B. Donc, on va voir maintenant un peu de config. Donc, effectuer les étapes de configuration. Donc, configuration de VLAN. Donc, FTP, on va reprendre a priori, on va faire ça la séance prochaine. Probablement séance TD. Donc, on va créer et nommer les VLAN, créer une interface de gestion, configurer les ports d'accès, configurer les ports traces. Donc, ici, juste la configuration. Je vous conseille, comme je m'en fait, il vaut mieux faire un cheat sheet pour ce genre de configuration. Ça va être très, très facile par la suite, que ce soit à la fin de l'évaluation de ce cours, pour l'examen de TP, ou même pour... ça peut vous faciliter les choses. Hein. Donc, on a VLAN 10, même VLAN 10, exit VLAN 20, et bien, je connais. Donc, ça, c'est la création de VLAN. On a une interface VLAN 99, IP address. Donc, ça, c'est pour l'interface de gestion. Not shutdown, bien sûr, exit. IP default gateway 192.168.99.1. Interface FA08. C'est pour l'interface de gestion. Donc, switch for access VLAN 20. Not shutdown, interface FA01. Switch for mode 30. C'est pour la configuration du switch numéro 1. Et déjà, je m'arrête pour la configuration des réseaux. Donc, ce qui est nouveau.
Ce qui est nouveau, c'est la partie routage. Je قلت لكم قبيلا قلت لكم مثلا يبدا عندكم الروتور. خلينا نرجع للتصويره. دونك هنا مثلا الروتور مثلا بي سي 2 مش يحكي مع البي سي 1. دونك يطلع للروتور. Il va faire la désencapsulation. Allô? Par la suite, donc, il va retrouver le nouveau chemin ou la nouvelle route avec l'interface associée. Donc, lorsqu'il va retrouver l'interface associée G00.1/1/20, donc il va comprendre qu'il s'agit d'interface sous-interface U3.2 802.1Q et là, il va injecter une trame Ethernet avec le tag. Donc, on est au niveau de routeur, exactement, on va la faire même. Plutôt, c'est intuitif. Hein. Donc, comment pour créer les sous-interfaces? Allô? Oui, monsieur. Donc, la méthode, donc, vite, je charme commande encapsulation.1.q. Donc, c'est le 802.1q, VLAN ID. Donc, si vous voulez, si vous dites, on a des VLAN natifs, on peut aussi ajouter l'option native. Donc, on y a la méthode route-en-sig, un peu de créer des sous-interfaces pour chaque VLAN routable. Donc, un sous-intervalle est créé à l'aide de la commande globale de configuration interface. On a mis interface ID ou SAP interface ID. Donc, on va voir un exemple par la suite. Donc, il y a pour la création de sous-interfaces. La partie encapsulation, vous allez ajouter aussi l'adresse IP, exactement, bien sûr, l'adresse IP ou le masque. Et enfin, vous allez l'activer avec la commande not shutdown. Voilà, juste normal comme zoom. Donc, on a une interface G001.10. Donc, on a une description, tout je vous على راحتكم. من بعد نزيدوا الكوموند المهمه جدا اللي هي encapsulation.1q10. بيان سور نقصوا هوني الفيلان 10 هي مش تعدى على lorsque le trafic sera injecté في البور في l'interface G001 مش tagué avec le VLAN 10. Bien évidemment بعد نزيدوا l'adresse IP. Donc de la même manière مش نعاودوا de l'interface de VLAN V2 ou le VLAN 30 ou le VLAN 99. Hein? D'accord? Je pense que c'est facile. Hein? Bien évidemment, le test. Allô? Monsieur, vous avez des questions? عندك سؤال؟ لا monsieur. أيمن. لا monsieur ما عنديش. Je pense que c'est clair. Donc, le commande déjà, elle est intuitive. Il y a une commande, c'est encapsulation. Encapsulation.1q. Donc, c'est pour taguer l'interface. Donc, Inch'Allah, nous la prochaine fois. Donc, a priori, la séance de TD. Voilà. Donc, on termine avec l'ETP. Nous cette séance-là avec le routage interVLAN à l'aide de la commutateur de couche roi. هي الصورة هذه معبرة سامحوني الأولاد. Bon, ça peut pas se faire directement sur des machines, mais on est là, maintenant, routeur, ça mine D1, c'est un routeur de couche 3, mais qui joue le rôle, يعني faire des liaisons trunk ou les sous-interfaces, كل شيء, نحينا le concept de sous-interface, وعملنا un commutateur de niveau 3. فهمت الفكرة ولا؟ commutateur normal. لا مش كوميتاتور نورمال هاك تشوف فيه اسمه دي 1 كوميتاتور ملتي كوش
على ولا البي سي تلاقي دقيقة بركة دقيقة بركة مشكلتي مع التصوير ça prend un peu de temps mais juste نفسركم هنا العملية comment ça va se faire tac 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 voilà نجي أنا مثلا ليزون هذيا ليزون ترانك ما بين ال R1 وال F05 اللي هي implémentée في ال F05 هي حتى هكا c'est pas la bonne configuration je cherche un autre باهي نعملوا هذا سيبوزون نجي نبدل الاس ا نتاعي الو sur l'écran figé. l'écran figé باهي نعاودوا l'écran من جديد partage voilà باهي شو نعملوا هوني donc je vais remplacer par exemple هوني S1 par un routeur de couche 3 pardon un commutateur de couche 3 donc et je vais remplacer مش نحي les sous interfaces الفكره شنو هي تو الفكره انا نقول في عاد مش نقعد نعمل دي سوز انترفاس محمد رفراف وين مازال معايا الو رفراف ني لا ب دونك هي كيف فكرته بدا قبيل اللي سالني عليه نجي انا اس 1 نحي مش نعمل ان équipement qui va s'en charger donc il s'agit d'un routage inter-VLAN c'est lui qui va s'occuper de ça. Comme tu au niveau de l'entreprise, je vais mettre en place un commutateur qui va faire la commutation en se basant à l'appartenance à un VLAN bien déterminé. Indirectement, bien évidemment, on va associer à chaque VLAN un sous-réseau. Donc, le S1, il y a un commutateur intelligent et il y a une décision entière. Ah, celui-là, c'est un commutateur appartenant à un VLAN 1. Je vais l'injecter directement au VLAN 2, au VLAN 10, ou la VLAN 30, ou la VLAN. فهمتوا ولا؟ يعني ال S1 هذا ما عادش عندي le problème de routage. و bien évidemment وقت انا عندي ترام اللي هي وقت تحب تخرج لبرا يعني elle va quitter le réseau وقتها هو الكوميتاتور لازم يكون كوش 3 يفهم اللي لازم يكون عنده une table de routage يفهم اللي هي elle va quitter le réseau donc هو اللي يبعثها للروتور. يعني هونيك كيف لي si en d'autres termes je vais désimpliquer le routeur من حكايه الفيلان يعني بالنسبه للروتور ما عادش عنده مشكله مع ال 802 الاي 802.1 يعني juste ça va être local et qui va s'occuper de ça c'est le commutateur niveau 3 et dans ce cas dans cette image là il va remplacer par exemple le switch numéro le switch S1. Donc, grosso modo, comment ça va fonctionner? Ben, j'explique. Donc, le routage inter-VLAN utilisant la méthode ensuite est simple à mettre en œuvre pour une entreprise de petite ou à moyenne taille. Cependant, une grande entreprise nécessite une méthode plus rapide et beaucoup plus évolutive pour fournir le routage inter-VLAN. يعني je ne vais plus impliquer le routeur اللي هو سبب اللاتونسي avec ou la lourdeur. Donc les réseaux locaux de campus d'entreprise utilisent des commutateurs de couche 3 pour fournir le routage inter-VLAN. يعني الكوميتاتور de niveau 3 المهم نتاعو يعمل الروتاج inter-VLAN. Donc les commutateurs de couche 3 utilisent la commutation matérielle pour obtenir des taux de traitement de paquets plus élevés que le routeur. Le routeur مش يعمل désencapsulation ويعاود يعمل l'encapsulation ولا وجد interface ainsi de suite. Donc les commutateurs de couche 3 sont également couramment utilisés dans les armoires de câblage ou les armoires de brassage si vous voulez de la couche distribution d'entreprise. Donc les fonctionnalités d'un commutateur de couche 3 incluent les possibilités d'effectuer les opérations suivantes. Router d'un VLAN à un autre à l'aide de plusieurs interfaces virtuelles commutées. Ça se passe au niveau du commutateur couche 3 et non pas sur le routeur. Convertir un port de commutation de couche 2 en interface de couche 3
c'est-à-dire un port routé, à travers un exemple. Un port routé similaire à l'interface physique sur un routeur Cisco iOS. Donc, pour fournir le routage intervenant, les commutateurs de couche 3 utilisent des SVI, donc je t'ai les Switched Virtual Interface, qui sont configurés à de la même commande interface VLAN et utilisés pour créer des SVI de gestion sur un commutateur de couche 3. Un SVI de couche 3 doit être créé pour chacun des VLAN routables. B. Allô? Allô, allô? Oui, B. Regardez. Ce que je vais faire, donc on va s'arrêter à ce niveau-là. Donc la prochaine fois, qu'est-ce qu'on va faire? TD, on va faire l'exemple, ce premier exemple, le 4.2.27. Que je vous accéder à la plateforme. C'est section 4.2.7. Nous allons directement pour comprendre la commutation, le routage intervenant à travers un commutateur de couche 3. Nous allons le deuxième exemple pour comprendre son principe, commutateur de couche 3. Et on termine avec les VLAN ou le dépannage, si vous voulez, dépannage du routage intervenant. D'accord? Et comme ça, normalement, pour le devoir surveiller, ça va être VLAN, intervenant, routage intervenant et la partie commutation, probablement un peu de configuration. Ça va faire l'objet du DS qui sera programmé juste après les vacances. D'accord, messieurs? oui, monsieur, merci. Ok, je vous en prie. Donc, à demain pour ceux qui vont faire le TP avec moi demain. Allez-y, au revoir. Bye bye.